keluarga besar Nainggolan. Olo, tulang. Tarlobi ma di ho amangboru dohot di saluhutna pomparan ni namborungkon. Na jolo i uju sorang namborungkon, ro do angka amangnami hulahulamuna mamboan ulos parompa laho manganampini daging dohot tondi ni namborungkon asa las jala marhitehite tangiang asa sitongka panaitnaiton siganjang umur namborungkon di joloan ni ari on. Laos songon i do di tingki parsaut ni namborungkon tu amangborungkon, ro do tong hami hulahulamuna mamboan ulos na ganjang sitorop rambu parhitean marhitehite tangiangnami asa ganjang tutu umur ni namboru on torop nang pinomparna. Martinangi do Amanta na martua Debata, dilehon do ganjang ni umur di namborungkon dohot di amangboru, maranak marboru, marpahompu siamboru. Atik pe ndang apala singkop, ala adong dope tadingtading ni namborungkon di bere dohot di ibeberenami na so marhasohotan jala ndang marpahompu dope sian anak. Marhitehite on tutu pangidoannami tu Amanta Debata di pudi ni namboru on, sai ro ma tutu angka silas ni roha dilehon di bere dohot ibeberenami sirongkap ni tondi, suang songon i angka pinompar di pudi ni ari on, di pudi ni namborunami on dohot amangborunami. Laos di parmonding ni namborunami on pe marnatampak do hami hulahulamuna laho pasahathon ulos satot, ulos parsirangan tu namboru na huholongi hami on. Asa ulos manaputi na uli ma tong on, manaputi na denggan tu hamu saluhutna pomparan ni namboru, suang songon i nang di hamu keluarga besar Nainggolan. Manaputi panggabean ma on, manaputi parhorasan marhitehite pasupasu sian Amanta na martua Debata. Asa dohononnami antong songon na nidok natuatua, asa bagat na mardudung ma inna tu pilopilo na marajar. Salpu ma di hamu saluhutna pomparan ni namborungku dohot amangborungku angka na lungun. Sai ro ma di joloan ni ari on di hamu angka na jagar. Emma tutu. Asa balga inna tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga siganjang umur namborungkon dohot amangborungkon, sai tu ganjangna ma umurmuna angka pomparanna na umposo. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Pasahatonnami ma ulos satot, ulos parsirangan tu namborungkon. Sai sahat ma hamu pomparanna tu panggabean, ojak ma hamu nang di parhorasan. Jadi songon i ma di parmusiknami, naeng pasahatonnami ma ulos satot ni namborunami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Jadi namboru, selamat jalan ma di ho, topot ma Tuhanta. Tinggal ma hami angka na mangkaholongi ho. Sai dipasupasu Tuhan ma saluhutna angka pomparanmu di joloan ni ari on.